Dagiti kang runa na damag ita ang Martes. Kaadwa na natang iti bengget na lungtot gapo iti naunday nga epekto ti habagat. Kabayatan na supply kang demand tinatang iti baptisi. Amon iti live interview. Kaadwan nga MSME iti Baguio City. Nalugi gapo iti naunday nga epekto ti bagyo ken habagat. Nasurok 22,000 tupad beneficiaries iti Cordillera. Natulungan ti dole iti umuna a semester ti agdama at tawen. Individual akaraman kadagiti na anomalyaan nga infra projects iti Cordillera. Panawunan na makaswan sigun kini Asik Taboro Jr. Panakay paay ti tulong kadagiti umili ti Dagupan Pangasinan. Baban iti tupad ti dole. Mapagyamyamanan. Kinsunatan ni Dali Rebecca Parton. Pasatan iti inaldaw abiyag iti probinsya ti Benguet. Anaisem iti country music. Country singer. Pimusay iti edad na nga 80. Naing pagamalem Cordillera Kenilocanja. At ito'y nagitikang runan ken nababana adamag itanga aldaw. Umuna ka nagitikang runan adamag, gapu itinabayag nga epekto ti habagat iti probinsya ti Benguet, nalungtot ti kaadwan anateng bayat ana apektaran ti kalidad dagitoy. Anang ipababa iti presyo da or presyo da. Aging kay taman na rimaan ti monitoring ti Department of Agriculture kadagiti apektado ang manlalon. Awan mo ti oversupply ana monitor ti ahensya. Ada update di Jesril K. Lapisar. Parikot dagiti mannalon ken disposer ti Benguet Agri Pinoy Trading Center ti bumababa a kalidad dagiti nateng gapo iti mano alawas a panagtudo. Sigun iti farmer ken disposer ani Manang Lovely, nalungtot ti kaadwan kadagiti nateng wenno nalakan a madaddadael. Innayon na nga iti agdama, adulat ta dagiti saan a malako a nateng gapo ta saanen a napintas ti kalidad da. Manmano nga talaga ti mailako ditan, uray no nakasto ti presyo nga mayatan, awan ti mailakon. Tana lusaw dan. Numot ada ti lumsot, ibaklod da. Tano apan iji babagamin nga papanan na, ibaklod da tana lusaw. Iti kaudyan ang monitoring ti Department of Agriculture Cordillera, kinunada nga awan tinabati wenno nabigatan anateng iti baptisi. Malaksid laeng iti repolyo, gaputan nabati ti 148 metric tons asaan an nailako iti kalman, kanti 36 metric tons a patatas. Namnamaen da ang mailako amin dagitoy ita nga aldaw. Inyunay unay damat nga awan ti oversupply kadagiti nateng iti agdama. Yung mga hindi nabentang mga carrots or yung mga natapon na ay usually nang dumating na sa trading post, unwashed kasi ang mga yon tsaka buhos, kaya along the way uminit na yon. So may mga nalulusaw na, and then yung mga traders mas prefer nila yung mga wash dahil nga hindi siya nabenta, na-slip pa. So the last resort na ginawa na ng farmers natin ay ibalik sa farm. Kinunanamot nga adda dagiti sumagmamano anateng ang imato ti presyo na kas ti repolyo. Bayat abim mabati presyo ti Chinese cabbage. Nagtali na edmet ti sigud a presyo ti carrots. Kabayatan na agtultuloy dagiti tulong nga ipapaay ti ahensya kadagiti apektado a mannalon. Pakairamanan ti panangipasigurado da asilulukat ti market linkage dagiti mannalon paturong kadagiti aggatang no sa dino ti ahensya ti mangitulod kadagiti nateng iti merkado iti ruwar ti region. Malaksid iti dayta adda dagiti kadiwa iti daduma a region a pangiturturungan da kadagiti produkto dagiti mannalon. Nangituding damet ti help desk kadagiti trading post tapno as asidag aturungan dagiti mannalon ken traders no adda mapaspasaranda a parikot. Sila po yung tumitingin din sa mga unsold na especially carrots. So last week meron mga unsold, and then kahapon
Yun po yung tinulungan natin yung mga farmers na mabenta yun through our networking with our agencies, partner agencies. So, tayo na po yung we volunteered, the office volunteered to wash and sort yung mga nakikitang possibility na itatapon na naman. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. May naig itirayta damag kakailyan intay amuen ti kanayunan nga update tinateng iti Benguet Agri Pinoy Trading Center. Makadwa tayo ni Ma'am Octavia Abalos, Officer in Charge iti Trading Operations Division ti BAPTC. Naimbag malam ma'am ni Breves Gayam daytoy ma'am, iti sumagmamanong alawas anapasaran tayo apanagtudo. Anya ti obserbasyon tayo ma'am, iti supply dagiti nateng ken demand dagitoy iti BAPTC. Naimbag nga malam kada tayo amin. So iti supply and demand iti BAPTC tatta base iti monitoring iti center tatangaal daw nga ikat adati sinmangpet nga 576.8 tons iti naduma-duma nga klase iti nateng, and we also have 144 farmers truck nga nangi-deliver iti nateng da ditoy BAPTC. Ken no dagay mat traders truck tayo dagay mangiap-apan iti naduma-duma nga nateng kadagiti different market outlets, adati na monitor tayo nga 55 nga traders truck nga nagtransact iti business na ditoy BAPTC tatangal daw. Yes ma'am, kadagiti naglabas nga aldaw at dagiti naipadawat ken naibaleng nateng anya ti makuna tayo ma'am iti daytoy senaryo. No itigamin panagtutudo, panawin ti panagtutudo, nalakangay nga malusaw or when they term tayo nga malusaw dagiti nateng specialty carrots kasi nga highly perishable kind of vegetable gamin ti carrot. Iso nga hantayo nga maiwasan nga no karkaron no adati pilang iti umuneg kadagiti trading post at karoon ngay mabayag dangay mabayag iso na ket damor nga na-stock, the more nga ada iso na itilugan, the more nga manalakay iso na nga malusaw. Yes ma'am, apektado ti kalidad dagiti nateng iti naglabas nga aldaw, nga manya kaditi paset ti BAPTC tapno mapagtalinaed ti quality dagiti nateng. For instance ma'am, ket ada dagiti na ipasdak dita BAPTC a cold storage facility. We understand nadadaal idi. Kumusta itatta mabalin ba nga aramaten dagiti mannalon kadagiti kakastoy pasamak ma'am? Regarding the cold storage facility ti BAPTC, unfortunately hanpay lang nga maususar isuna kasi kailangan nga maisimpa jay retaining wall jay nagtakderan na jay BAPTC ay jay cold storage facilities, and even the facility itself nga kailangan nga ma-repair. Pero naka-pipeline naman siya, naka-pipeline ti pa naka-repair iti cold storage facilities iti BAPTC, both ijay na structure kan ijay retaining wall na. Naibaga madam Ma'am Ablos ni alas sungduan daytoy. Anya ti mabalin tayo may rekomenda iti sangguniang panlalawigan ti Benguet singa ordinansa anas nga ipasada adagos tapno matulungan met dagiti mannalon no aduunay ti supply ti nateng ken no adda ti kalamidad. Nga agpila, awan ti pila na iso nga umuneg da nga dagos, and we can say naman nga our trading base kat nalinungan iso nga at least no sumangpot jay natin dito'y BAPTC nga kat mabalinda nga iwarwar kadagay trading base iso nga mamagaan mat lang nga dagos iso na. Uray nabasa nga na naapit or nabasa nga na i-travel. Ma'am Ablos, ni alas sungduan daytoy subyak di damag kutatay nga ti mabalin nga singa ordinansa mabalin yung kidawan nga ipasa nga dagos ti sangguniang palalawigan ti Benguet tapno matulungan met dagiti mannalon tayo
unay no aduti supply tinatang no adati kalamidad. Okay. So siguro mai-recommend tayo is the strengthening of our crop insurance. Nya. Aday ti tapnungay uray no madadaal tinatang iti manalon tayo dito Benguet and other vegetable producing areas ngay ket adangay ti crop insurance da nga they're insured nga adati maalada nga assistance from the government and dagitoy market related dagiti market access tayo. Ayan, really related iti market market ay sumati pangkitaan isumati usually nga problema dagiti manalon when it comes to oversupply ken nay calamities. Ma'am, sigun ti Department of Agriculture, tumultulong da kadagiti manalon para iti marketing, dagiti natengda, kumusta mo ti partnership ti DA kan ti Baptisi, seknan mo iti daytoy? Okay, the DA car, iti Cordillera is assisting mat dagiti farmers tayo through dagiti trainings kasi nga na mailink or ililink da with Baptisi, and we partner with the DA Amad nga mangtultulong nga mang-establish kadagiti market outlets iti Baptisi. Market outlets dagiti para kadagiti manalon iti province tayo. Mama Ablos, iti sa balimot nga bangir, kumusta itang aldaw ti presyo kan demand ita dagiti kang runa na highland vegetable tayo iti agdama? Pakiulit po. Kumusta ti presyo dagiti highland vegetables tayo ita, Ma'am Ablos? Normal iti trading nga mangyari dito i Baptisi tata. Average ti Baptisi iti 100 farmers truck daily nga medyo nginmato iti daily nga sumangsangpet nga trucks iti napalabas nga alaldaw ken despite daginay tudo nagtultuloy latamot nga nagbibiyahe dagiti traders tayo nga mangitulod kadagiti nateng tayo iti different market outlets. Maudilangan ma'am, nga ti mensahe tayo kadagiti manalon mangi video kadagiti natengda maibelbelang. Siguro habang dagay video nga dagay nga katusaran tayo to isubmit tayo kadagay proper authorities. Tapno iti kastangay kat maikanda iti usto nga intervention. Adamot iti help desk iti DA, ito'y Baptisi ken Isayla Trinidad Vegetable Trading Post, nga no adati problema or no adati concern dagiti farmers ket mabalinda isuda nga i-approach. Pagyamanan Ma'am Octavia Ablos, Officer in Charge iti Trading Operations Division ti Baptisi, iti oras nga impayo dito'y PTV Cordillera. Umararo nga ing dagiti babasita negosyante iti Baguio City kalpasan ti nakalugida. Gapu iti epekto ti bagyo ken habagat. Kidkidawan ti pinansyal na tulong ti gobyerno kadakwada. Report manipod kini Christine Bornolia sa Baway. Sektor ti turismo iti maysa kadagiti kang runaan a naapektaran iti Baguio City idi napalpalabas alawas gapu iti epekto ti habagat ken naglabas a bagyo. Agparikot itadag iti babasit a negosyante gapu tabasit ti pamasterkanda ken no maminsan awan pay ti maiyawid da. Kas kinimanong alan at talo nga aldaw laeng nga aglaklako iti makalawas nga isulaeng iti pag-alalaan na apanggatang iti kasapulan ti pamilyana. Wala po walang kita po kasi tuloy-tuloy po yung yung ulan. Mahirap po talaga pag tag-ulan. Hirap ng pagtinda kasi unang-una wala pong bisita, wala lang mamasyal. Ni Vincent nga ice cream vendor, parikot na lang iti basit a birok na. Dito'y nalaeng ang napadasan nga awan pulos ti maiyawid na iti pamilyana. Sa ngayon wala po talagang kita ma'am kasi nga maulan po, wala ring bisitang umakyat dito sa Baguio. Nimot man ang analin nga agpaparenta iti bike ijay Burnham Park. Maragsakanan no ada iti 1,000 a birok da tunggal aldaw.
Kinuna na akurang lata daytoy gaputa adamot dagiti trabahador na aswel-swelduan na. Isu akid daw na kadagiti masaknan nga opisyal iti syudad. Kahit konting tulong man lang sa amin, konting ayuda man lang po. Tatanggapin po namin kahit ano po yun. Sigun kadagiti negosyante adamot dagiti naawat da atulong manipod iti LGU kas kinimanong alan ken manang analin saan man nga umdas ngem dakkel a pagyamanan da. Namnamaan dagiti negosyante intun sumarsaruno a bulan ket makasubbot da. Nang runa ta asidegan a mailukat ti Burnham Lake a kadawyan a paspasyaran dagiti turista. Christine Bornola sa Baway para iti Pagilian. Nagduduma ti programa ti Department of Labor and Employment tapno matulungan dagiti umili nga awanan iti panggadan. May sa ti programa at tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers wenno tupad. Update iti daytoy a programa ipaay ni Christine Bornolia sa Baway. Nabaligian na isayangkat iti payout kadagiti kwalipikado a benepisyaryo iti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers wenno tupad babaan iti dole iti Cordillera. May sa kadagiti benepisyaryo ti programa ni Judy Viloria manipod Malubibit Sur Flora Apayao a nakaawat iti payout na babaan iti programa. Siya si Judy Viloria from Malubibit Sur Flora Apayao. Thank you so much, LG Flora. And tupad program. Nagyaman kami ti ato sa dito nga tupad program ket ato iti nagkil na tulong pa na kami lalo na nakiti kasapulan minaw daw ang ket nagkil dayto ilabanag para nagkakabi nagyaman. Nalaos met ti panagyaman ni Romel Miranda manipod Malayugan Flora Apayao kas may sa kadagiti benepisyaryo ti tupad program. Maraming salamat po sa Dole at sa LGU Flora at naging beneficiary po ako ng iba. Gagamitin ko po ito para sa Ang tupad ay yung programa ng Department of Labor and Employment tulong panghanap buhay sa mga displaced at disadvantaged people. Iti datos ti opisina, dumanon iti 22,000 ti pakabukla na benepisyaryo ti tupad program iti rehiyon as of August 25, 2026. Kaadwan iti probinsya ti Abra, adumanon iti nasrok 7,000. Sumaruno ti Mountain Province ken Benguet nga adaan iti nasurok sag 4,000. Ken nasurok sag 2,000 iti Kalinga ken Ifugao. Bayat an nasurok 9,000 iti Baguio City. Sigun iti opisina dakkel ti maitulong ti tupad program kadagiti individual at temporaryo nga awanan iti trabaho. Ken dagiti adaan iti panggedan ngem saan a makaanay iti pamilyada. Babaan iti programa, makapagtrabaho ken maadaan iti temporaryo a birok dagiti benepisyaryo. Impasigurado ti opisina a nainget ti pan nakavalidate dagiti aplikante tapno dagiti rumbeng ti agnomar. Sana hindi tayo umasa sa ganitong klaseng programa na temporary lang, no? Mas mabuti na isipin natin na magkaroon ng sustainable na source of income gaya ng DOLE Integrated Livelihood Program dahil nga yung ating tupad ay pansamantala lang ito, parang pantawid lang ito eh. Pagsagsaganaan mo ti Dole Cordillera ti maisayangkat as simultaneous tupad payout intun sumaruno a bulan. Christine Bornola sa Baway para iti Pagilian. Ipalpalagip ti Baguio City Health Services Office kadagiti umili iti syudad ti kanayon a panagdalos da iti arubayan datap no maliklikan ti sakit a dengue. Iti datos ti opisina nakailistada iti 585 kaso ti dengue manipod January 1 aging August 15 itatawen. 16% ti nagbabaan na manipod iti 698 a kaso na ilista iti napalabas sa tawen iti kapada a period. Nupay kasta, duwa nga individual ti pimusay gapo iti nasao as sakit. Nailista dagiti kaso kadagiti hotspot barangays kas iti Asin Road, Irisan, Kias, Camp 7, kenda Dumapay. Sigun kan ni City Health Services Office Dr. Celia Flor Brillantes, epektibo ti Project Denguera nga ipatpatungpal datap no mapaksyat dagiti lamok. Adadalanan dagiti otoridad ti posible apa nakaipatungpal ti Walbatcha. May isa nga estratehiya tapno malapdan dagiti lamok nga mangyakar iti sakit a dengue ken daduma a viral diseases. Pataalan!
kalusugan, individual akaraman kadagiti na anomalyaan nga infra projects iti Cordillera, panawunan ang makaswan sigon kini Asek Taboro Jr. Ken panakaipaay ti tulong kadagiti umili iti Dagupan Pangasinan, baban iti Tupad ti Dole, mapagyamyamanan. Dagita kanda dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Humanda ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman at tiyak na for everyone. Mula sa sine, kainan, kalusugan, mga in na usapan, balitaan, hanggang sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan. Narito na ang inyong mga tagapagbalita. Pagsapit ng tanghalian. Trixie, Jafar Chu, Jules Gia, at Angelique Lazo. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Sentro Balita, 1:00 ng hapon, mula Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong People's Television. Ang mga inaabangang balita simula umaga. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Ang pinakamaiinit na headlines at mga isyung pinag-uusapan. Huwag rin palampasin ang inyong award-winning late-night English newscast. Ang inyong People's Television News. Balitang maaasahan. Balitang para sa bayan. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gato, live dito lang sa PTV. Iti pa nagtutuloy ti kang runaan na damag. Amin nakaraman kadagiti na anomalyaan nga infrastructure projects kasi ti flood control iti Cordillera masapulan a makaswan. Sigun iti opisina ti Presidential Assistant for Cordillera. Daytoy ti detalye. Itang addan dagiti nakaswan ken naikulungan akaraman iti na anomalyaan na flood control projects iti Pagilian. Masapul mo naman ang sumbat ti amin akaraman iti Rion, Cordillera. Dahita tinaingat ngayong peteng ni Assistant Secretary Antonio Taboro Jr. iti Office of the Presidential Assistant for Cordillera. Kinuna na nga adu dagiti rumbeng asumango iti kaso may naig ditoy. Dito marami dito, alam mo naman kung sino dyan eh. Nabanggit na yung mga iba, sila Sumidan, yung grupo ni Congressman Eric Yap. Marami sila dito. Banag ang naingat at tututukan na kadwa ti dadaulo ti DPWH. Kami dalawa ni Secretary Vince Dizon, nag-usap kami na tuloy-tuloy itong trabaho namin na ito dito sa Cordillera. Sigun kini Tabora, akam namat lang timang sukimat kadagiti infra projects iti Cordillera. Kabayatan na itay nabiit kat nang isangkat iti inspeksyon ti DPWH Task Force iti Apayao, flood-prone areas. Iti sidong ti Oplan kontra Baha flood-prone areas iti probinsya. Asinarunwan iti coordination meeting iti Apayao 2nd District Engineering Office. Iti presensya ni retired Police Major General Charles Calima Jr., the Undersecretary for Special Concerns and Task Force Commander of Oplan kontra Baha.
Iti maikasangapulo ket siyam nga aldaw ti impeachment trial kontra ni Vice President Sara Duterte. Simbang umanen kas witness ti prosekusyon ni sigod nga OVP Assistant Secretary Limuel Ortonio. Dinamag dagiti Senator Judge iti testigo ti nagapuan dagiti alias an aramat iti panakagastos ti confidential funds. Na questionaran met no apay ang maatap nga agas ken taraon ti naaramat kas bayad kadagiti informant may basar kadagiti na isumitir nga acknowledgement receipts. Dagiti birngas an aramat kas nagan kadagiti dokumento ti prosekusyon ket Antonio Pagong, Timon Andrew Pusa, Don Piang, May Pamana, Shane Ngit-Ngit, Ken Suniso Belat, Ken da Dumapay Anagan. Dinamag ni Senator Erwin Tulfo iti witness no naawatan na dagiti nakalanaad iti panid ti COA DBM Joint Circular 2015-01 seknan iti panakaaramat ken liquidation ti confidential funds. Impateng ti witness naawatan na dagiti nakalanaad iti AOM. Inlawlawag pay ni Ortonio asaan na nga amo no naimbento dagiti naaramat anagan wenno saan. Dinamag metlaang ni Senator Judge Kiko Pangilinan nuapay nga agas ken taraon tinaipay agunguna kadagiti informant. Sino po mga nag-imbento at saan galing yung mga alias po na yun? Is that Colonel La Chica o sa grupo ninyo sila Chippy McDonald, sila Pusa, Aso, etc. May sila Pagong. Who invented those? As to the AR, sir, I cannot provide information, sir, because I do not have any participation in the implementation of the Confidential Act. Bakit gamot? Would you know? Sir, I would not know, sir, but although based on the information that was shared to me by the security officer, those were parang yun po yung representation or yun daw po yung inilapit ng mga informants or agents that they needed at the time. Danyo iti agrikultura iti Cordillera gapu iti bagyo ken habagat dumanonen iti 381 million pesos. Ken kaunaan nga aggressive behavior and safety response drill baligi anay patumpal iti Baguio City. Detalye ti damag manipod kini Bridget Marcasi Pangosfian. Naipatungpal ti kaunaan nga aggressive behavior and safety response drill iti Baguio City National High School. Babaan iti Baguio City Police Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, DepEd, Emergency Medical Services, kenda dumapay ang masaknan nga opisina. Puntirya daytoy ang mapaturas ti interagency coordination, kabayatan ti emerhensya. Kinasagana ken kapabilidad dagiti personnel sa iti pagkadalan, law enforcement ken dumapay nga ahensya amang ipasigurado ti kinatalged ken proteksyon dagiti estudyante, manursuro ken school personnels. Kasaruno tinabaligi apan nakaipatungpal ti nasa o adril, manamnama ang may patungpal ti kapadang aggressive behavior and safety response drills kadagiti daduma pagadalan iti syudad. Nakailista iti Department of Agriculture Cordillera iti 381 million nga inisyal a danyos iti agrikultura gapo iti nagtipon nga epekto ti bagyo Alwis, Maymay ken habagat. Iti datos ti ahensya 358 million tinadadaol iti banag ti high value crops, pagay ken mais. Iti livestock ket 8.5 million, farm structures a 9.6 million, irigasyon na 4.2 million, ken farm machineries a 430,000. Kadakala na danyos ket nailista iti Benguet a buklan ti 364 million pesos. Sigundaan ti Mountain Province a 13 million, Baguio City a 6.5 million, Abra a 561,000, Kalinga 100,000 ken Apayao a 15,000. More uray met ti report nga isubmitir ti probinsya ti Ifugao.
Tapno maidanon ti serbisyo ti salunat karigiti nasusuli nakalugar iti Cordillera, simmang at ken nagna iti 5 oras dagiti health workers iti kabambantayan kinwaig ti Abra, tapno madanon ti barangay Lanag iti Lakub Abra. Kagidan matlang daytoy ti implementasyon ti measles rubella supplemental immunization activity wenno Mr. Sia a nakabakunaan iti 22 nga uping kontra measles ken rubella. Malaksid iti dayta, nang ipaayda pay iti maternal ken newborn care, vitamins, general check-ups, nutrition services, PhilHealth yakap assistance ken dadto mapay. Manarimaan ti panangisakad ti Tabuk City Engineering Office iti inisyal a plano para iti rehabilitation ti Balatok Bridge iti Barangay Lukog. Nadadaol ngamin ti nasa orang tay kabayatan ti panagdalapos pay di bagyo nga uwan. Ang mga apektar itay ti boundary ti Tabuk ken kadagiti kabangibang nga ili. Adamutan ti 2 million pesos nga alokasyon manipod iti Local Disaster Risk Reduction and Management Fund para iti panakairugi ti nasa o a rehabilitasyon. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Emergency precaution ipatpatungpal tinia Region 1 kas panagsagana kontra kadagiti bagyo sumrek iti Pagilian. Ken panakaipa iti tulong kadagiti umili iti Dagupan Pangasinan babaan iti tupad ti Dole mapagyamyamanan. Report manipod kani Bridget Marcasi Pangosfian. Mangipatpatungpal ti National Irrigation Administration Region 1 iti emergency precaution kadagiti irrigation structures ken dams kas panagsagana iti matudtudo a panawen nga ituntunda dagiti maramnama pay a bagyo. Karaman kadagiti addang dati pan nakaisera dagiti intake tapno maliklikan ti iseserrek ti danom kadagiti irrigation canals ken pan nakalukat dagiti slice gate tapno makatulong iti natalged a panag-ayos ti danom. Agtultuloy met ti daduma panagsagana tiniya iti posible nga agbalin nga epekto ti panagtutudo ken isasangbay pay dagiti daduma a bagyo. So for this sa Pangasinan po, meron po kaming ongoing na ginagawang small reservoir irrigation project dito po sa Bugalyon. Ito po yung Dumulok River Irrigation Small River Irrigation Project. It's already 60%. So parang impounding po to na nagkukwan din po ng flooding dito sa Bugalyon, and the Bayawas Small River Irrigation Project po natin sa May Aguilar, pero ongoing pa lang po ang detailed engineering. Naisama na po natin dito sa mga design po natin ng canals natin, napalalakihin po natin in order for us to accumulate. Nagkaykaysa ti National Police Commission Region 1, PNP ken Department of Education, tapno ad-adda mapalawat ti kapanunutan dagiti estudyante iti Ilocos Region na makaliklik iten niya manapangtay ti seguridad da nang runa iti cyberspace. Babaan dayto iti programa nga iuswat da para iti selebrasyon ti 32nd National Crime Prevention Week kas iti seminars tapno makaliklik iti krimena, anti-bullying workshops ken lectures seknan iti cyberbullying. Nang ipagsay ti dakkel a panagyaman ni Dagupan Mayor Belen Fernandez iti tulong nga ipapaay ti tupad kadagiti umili ti masakupan na nang runa kadagiti beneficiaryo nga apektado iti kalamidad. Iti datos ti Public Employment Service Office wenno peso Dagupan. 575 residente manipod iti 30 ket maysa a barangay ti Dagupan tinagbali na beneficiaryo ti programa. We are very thankful parati po sa Dole for their support sa aming mga kababayan, especially sa lalo ganun, yung mga time of calamities, yung time na paghihirap, na tutulungan po ang aming mga kababayan through yung tupad. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Iti Damdamag Region 2, construction ti Skyport Project ijay ang Baguio Nueva Vizcaya marugyanan. Night flight iti Kawayan ken Tugigaraw Airport manamnama amarugyan ita atawan sigun iti kaap. Daytaken da dumapay at damag iti Region 2 isang bay di Dayan Monica Tukay.
Manamnama ti panakairugi ti konstruksyon ti Skyport Project ijay ang Baguio Nueva Vizcaya nga agatad iti 25 million pesos. Babaan iti daytoy, mapaduras ti turismo ti probinsya ken agserbi ti munisipyo kas top spot para iti paragliding ken adventure activities. Ti proyekto ket ipatumpal ti Department of Tourism iti sidong ti Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Agserbi ti ang Baguio Skyport kas tourism hub apakay tampukan dagiti napintas a buyak ken kultura ken matulungan matlang amay paayan dagiti residente iti trabaho. Impaayan ti Department of Agriculture Region 2 ti 4-unit citrus nursery iti Malabing Valley Multipurpose Cooperative iti sidong ti High Value Crops Development Program General Appropriations Act of 2025. 8 million pesos ti gatad ti proyekto nga adaan panggap a suportaran ti produksyon ti quality planting materials ken papigsaan ti sustainable citrus production iti rehiyon. Babaan iti daytoy, adado man nalon ti may paayan iti Gundaway amang palawa iti produksyon da, mangpaado iti matgadanda, ken mangidanon iti dekalidad a citrus iti Nueva Vizcaya iti merkado. Imunan a nabigbig ti ili ti Kasibu kas Citrus Capital of Luzon. Asidaga na may jaya ti night flight iti Tuguegarao City Domestic Airport, ken Kawayan City Airport gaputa malmalpasan ti maar-aramid a control tower, amanamnama a malipas ita abulan. Malmalpas matlaangan ti airport control facility ijay Kawayan. Sigun iti ahensya, dumaran iti 700 a pasahero ti mabalinan nga iakomodar ti pasilidad. Manarimaan mat ti repair amay patpatumpal iti Basco, Itbayat, Palanan, ken Bagabag Airport. Napaawid dagiti pasahero nga ada iti Basco Airport nga agur-uray iti Mercy Flight da. Sigun iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, agtaltalinaed nga on hold ti flight da gapo iti napigsa nga angin iti probinsya ti Batanes, alim mabas iti standard safety limit ti eroplano. Naipasigurado mat kadagiti pasahero nga agtalinaed ti slot da iti kanito, asumayaat ti panawan. Dayan Monica Tukay, para iti Pagilian. Padaanan! Sunata ni Dali Rebecca Parton, pasatan iti inaldaw abiyag iti probinsya ti Benguet, anasem iti country music. Country singer, pimusay iti edad na nga 80. Daytaken da dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Mga hinaing ng taong bayan, tiringgin. Mga kontrobersiya sa serbisyo publiko, ikilatisin. At ang mga inisyatibo ng pamahalaan para sa bawat mamamayan, ibabahagi. Sa issue at serbisyo, dito lang sa PTV Cordillera. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Nagsimula sa maliit na pangarap. Ngayon ay unti-unti nang natutupad. Sa tulong ng ASEAN, higit na napalago ang aking negosyo. Mas malayo na ang narating ng mga produkto ko. May online pre-training at programs pa para sa kagaya kong entrepreneur. Dahil sa ASEAN, ang local pwedeng maging global. ASEAN continues to grow and support businesses across the region.
through easier export processes, free training opportunities, and access to markets in member countries. Dahil sa ASEAN, negosyong Pilipino ay natutulungang lumago. Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric, over and above the debate, ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yung mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Ag subsubliti kang runa na damag, gapoy ti tulong dagiti kamang ti First Kalinga Provincial Mobile Force Company na birukan ng tinwang. Ani report ang natakaw sa Jay Bulanaw, Tabuk City, Kalinga. Nagyaman ti agtagikwa iti nasuanwang kadagiti amin na timulong tapno may sublikan kwa na ti taraken na nasarakan iti sabali lang apurok iti barangay mapapati ang nakapukawan na. Kabayatan na impaay da iti dara sa tulong iti may sa babae ang naulaw iti unog iti simbaan a pagmismisaan na. Impanda dayto iti Kalinga Provincial Hospital para iti kaskanan ang medikal nga atensyon. Agtultuloy iti police visibility ken traffic assistance nga ipapaay dagiti kamang ti unit iti simbaan iti Tabuk City para iti kinatalga dagiti agmismisa sa jay. Pudno unay nga wan ka pa ristiragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Iti pakasaritaan, nasken lagi tayo no kasano nga inrugi dagiti banwar ti waywaya asagsagrapan tayo ita. Amuan tayo ti rason iti nalatak a cry of balintawak ni Angel Kim Pengosro. Idi Agosto 1896, iti may sa alugar iti amyanan ti Manila. Nag-uumong ti may sa agrupo dagiti Pilipino a revolusyonaryo para iti gandat awaya-waya kontra iti panagsakop ti Espanya. Gaputan natakwatan dagiti otoridad ti Espanya tinalimod nga organisasyon da. Pinili dagiti revolusyonaryo a baybayan ti kinalimod, katrugyan da ti armado a panakidangadang para iti nasao at tarigagay. Naawagan ti aktibidad a Cry of Balintawak. Tinasao a pasamak ti may sa kadagiti kabibilgan a simbolo ti panangibuksilan ti panangkontra dagiti Pilipino iti turay ti ganganaet. Pagdebdebatian met dagiti historiador tegsakto a petsa ken lokasyon na. Ken narumbeng a maawagan dayta iti ikkis ti Balintawak wenno ikkis iti Pugad Lawin. Ti ikkis ket kadawyan a nainaig ken ni Andres Bonifacio. Tinangipasdek ken supremo ti kataas-taasan kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan wenno tinalatak a KKK. Iti adu atawan nalimod ti operasyon ti katipunan anang recruit kadagiti kameng da. Nagurnong da kadagiti armas ken nagsagana da para iti panakidangadang iti literal a gubat. Ngem idi Agosto 1896 kelaat ang ibaskag tinalimod nga organisasyon. Nag-uumong ni Bonifacio ken dagiti kadwana iti amyanan ti Manila idi Agosto 1896. Ken pinigis dagiti revolusyonaryo ti sedulas personales da. Dayta tinangirugi ken nangrurob iti nasaknap a revolusyon dagiti Pilipino. Gapu iti dayta, simmongbat dagiti otoridad ti Espanya babaen kadagiti kampanya militar ken nakaro a panangirurumen. Nagbalin agagangay ti panangaresto, panangpapatay, ken panakidangadang. Ditamot arimusing ni Emilio Aguinaldo kas dominante a revolusyonaryo a leader.
Dagiti pasamak anang rugi idi 1896 ket nakatulong iti panakaideklara ti waya-waya ti Pilipinas idi Hunyo 12, 1898 ije Kawit, Cavite. Ita ti Cry of Balintawak wenno ti Cry of Pugad Lawin katagtalinaed amay sa kadagiti mabigbigbig a pasamak iti pakasaritaan ti Pilipinas. Ipalagip na kadagiti Pilipino asaan abasta na ited iti pagilian ti waya-waya ngem kitdi nagameran dayta iti dara, sakripisyo, panagtraidor ken panakaidadanes. Ngarod ay wanan ti waya-waya ken ipateg ti karbengan ti tunggal maysa. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro. Kadi agapo iti kinalatak dagiti country music iti probinsya ti Benguet, limatak dagiti sumagmamano a kanta dagiti Dolly Parton. Kasano kadi na impluensyaan ti singer dagiti umili iti paset ti Cordillera. Amuen iti parang ni Dayan Monica Tukay. Here we go with the pitiful story of Jolie. Jolene, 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 Jolene. Oh, I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 Jolene. Please don't take him just because you can. Jolene, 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 Jolene. Adam ko tapagawin si Darlene. Jolene, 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 Jolene. Maasikan sa Dayta tinalatak a kanta ni Dolly Parton asim mikat iti Estados Unidos iti 1973 ken 1974. Iti balasyo ti Amerika, limatak iti probinsya ti Benguet ken nagbalinen a paset iti inaldaw a biag dagiti umili ti country music. Inadaptar dagiti local singer ti tono ti kantana a Jolene. Iti limatak iti local recording kadagiti kanta iti probinsya na adaptar ti tono ken uray ti kaypapanan ti liriko ti sonata. Nupay kasta, naliday adamag itangal daw, gaputa pimusay ni Dolly Parton, ti legendary queen of country music ijay Nashville, Tennessee, iti taon na nga 80. Pinasangkadan ti pamilya na tinataw na nga ipupusay na. Bayt a kinunadag iti panakabagina, makilablaban isuna iti cancer. Ngem kalpasan ti dandani 7 a dekada a spotlight na, isuna ti timak iti lokodan ti 9 to 5. Coat of Many Colors, I Will Always Love You, ken iti kalalatakan dito'y Cordillera ket ti kansyon a Jolene. Anaadaan pa iti localized version dito'y Benguet, a Jolene kang kanai version. While Mama sewed, she told a story from the Bible she had read about a coat of many colors Joseph wore, and then she said, Naipas nga isuna iti January 19, 1946, kenang rugi nga ag-perform, iti sa nga pulo katalupay laang titawan na, iti Grand Ole Opry, ken nagtultuloy iti professional breakthrough na, iti taon 1960s babaan iti partnership na, kini Porter Wagoner. Nagbalinpay nga international phenomenon ti kansyon na nga I Will Always Love You. Iti gagangay nga in record ni Whitney Houston ti bukod na bersyon para iti The Bodyguard, anang yamamu iti panagsurat ni Parton iti kanta, iti nalawlawa pay nga audience. Saan lang nga iti industriya ti musika ti kontribusyon ni Parton, nagbalin pa isuna kas aktres, entrepreneur, author, ken philanthropist. May palagip nga kalpasan ti 2016 Tennessee wildfires, impasdak na ti My People Fund, tapno mga paay iti pinansyal at tulong kadag iti pamilya, anapukawan iti pagdaangan. Nagsaknap met ti panirigan na aging iti panagsirarak iti medisina. May sa isuna anang idonar iti $1 million iti COVID-19 vaccine research, ken timulong amang suporta iti trabaho ang nakatulong iti panakapataod ti Moderna vaccine.
Isukot nagsurat iti agrupta Loribo a kanta. Nakalako iti nasurok 100 million records, nakagunod pa iti 11 Grammy Awards, ken nagbalin pa akamang taagpada a Country Music Hall of Fame, ken ti Rock and Roll Hall of Fame. Masansan nga insurat ni Parton ket may papan iti ayat, pamilya, kinapanglaw, trabaho, heartbreak, arapaap, ken panagibtur, dagiti padas a bumalasiw kadagiti beddeng ken kultura. Her voice may be gone, but through the song she wrote, the life she touched, and the generation she inspired, Dolly Parton's story will continue to sing. In the heart of the Cordillera region, Dolly Parton songs will always be part of the Benguet province that inspired the spirit of country music. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal. Kailan naulop atang-atang nga daan patupatok a panagtudo ti mapasarat iti lokalidad gapo iti southwest monsoon wenno habagat. Kanayon nga update iti sasaadan ti panawon ipaay ni Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza manipod iti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, August 26, 2026. Southwest monsoon o hanging habagat ang nakakapekto sa Luzon. Samantala, narito naman ang ulat panahon ngayong araw. Ang Zambales ay makakaranas ng paminsan-minsang pagulan dulot ng Southwest monsoon. Ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, the rest of Central Luzon, Cavite, Batangas, Rizal, Occidental Mindoro, Palawan at Antique ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng Southwest monsoon. At ang nalalabing bahagi ng Luzon at kanlurang bahagi ng Visayas ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan o pagkulog-pagkidlat dulot ng Southwest monsoon. At ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong pagulan o pagkulog-pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. At para naman dito sa Baguio City, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng Southwest monsoon. Mahina hanggang katamtamang lakas ng hangin mula sa timog kanluran ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang pagtaya ng agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay maglalaro mula 17 hanggang 34 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:16 ng hapon at sisikat bukas 5:43 ng umaga. Ito ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Station. Larry Esperanza, magandang hapon po sa ating lahat. Pagyamanan iti daytang update, Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza manipod Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanayong updated iti sasaadan ti panawon ken agsagana para iti anyaman nga emerhensya natalged ti kanayon a nakasagana. Kakailan ti word of the day tayta panakipatang kay papananarito ket pakikipag-usap iti Filipino ken communicating iti English. Partner ala na patagunay ti panakipatang. Kunada garuden ti panakipatang ket may sa awagas tapno maawatan ag kinaawatan ti dua tao wenno may sa grupo. Ngem kasano partner ala no ti panakapatang ket kunada iti communication courses nga ada iti barrier.
Agpay sa Jim baga mabreves na masapol ti panagipatang tapno magunod tayo ti linak ken kapya panagkaykaysa. Nung adapoy ti problema parikot gaya may ti panagipatang ada do mga nga sabaling ti tono da pero they don't mean that way. Nakasta nga siga sila pero hambot nga siga dapat DJ han nga siga dapat DJ pero the way he say it kas nga siga isuna. Burnout siguro ma'am ijay kultura ti may isang ili ken may isang lugar gaputa dito Cordillera da dagito ida do mga lugar partner nga nuwag sa uda ket pabalang ken pabagtak no da duma ngem handa gayam nga agong unget jay nakdadakamat mo nga no makipatangda panaki patang ket kasjay nga talaga ti way of speaking iti met da duma lugar ada jay oray no kunada partner ala oray no daniti didigraket na alumanay lata. Jay joke dagarot partner ala. Kunada no ada kano ti matintinag nga bato ket dayta ti bato matintinag kunada kano. That is the way pero that is joke lang. Syempre adamot iti pakaaramatan ti nagana partner ala jay malakas na boses, mahinahon na boses, iti panakipatang. Adamot jud do mga nung makipatang daket isem laeng. Tama nagbabainda, siya'y mangungaro. Wen, dagiti daduma kay kwa asinyas laengan kapag siya'y manguda. Kalpasan ti kang runana damag padaanan ti PTV News Mindanao nga idanon met ti PTV Davao alas 5 in punto sumaruno adagos. Dayta ti pakapuklan dagiti kang runana damag itang aldaw siyak na breve sa bulsaw. Indan mi kada kayo dagiti nababara kompleto ken napapatag nga impormasyon siyak ni Ala Sungduan. I-like, i-follow ken subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, Instagram, X, ken YouTube. Aging kamanen inton bigat. Padaanan Lunes aging gat Biyernes agrugi tilas 4 ti malam. Para iti na husto ken listo at damag. Dakabi ti mapagpiaran. Daytoy iti kang runana damag.